Dagitoy kas kay papanan dagitoy asorsurat tilinaon tilukot ti pagbasaan ngayon na ibagbaga kas kaugalyan nigiti nagpamati di una ng aldaw iti paset iti daan atulag nga kinunana ni Isaias ta iti pamati na isu agpangato kas napudno a panagdayaw na. Tadi kiti kakabsat napapateg tin na ibagbaga nakas kaugalyan iti inna panagpamati. Tadi kitoy apamaneknek anay lanad iti surat ni Isaias 14 iti 14. Agpangatwa iti rabaw iti kangatuan kadigitol ulep na kinunana. Ipadpad kunto iti bagik ken kangatuan. So dahi kakabsatin na ibagbaga idi. Kadigitoy anay lanad, kadigitoy asorsurat. Kadigitoy apamaneknek nagado iti nanararamidan ni Isaias gapo iti panagdayaw na iti Dios. Iti paset iti papel na iti Isaias 34 iti 16. Sa pulo nyo nga agapo iti libro ni Hiuba ket basaen nyo dagitoy awan to tagkurang awan to iti mangsapol ti kadwana. So dahi takabsatin na ibagbaga ngawan ti mangsapol iti kadwana tadigitoy laeng itin tayo ipalawag ngahan nga mapan ti sabali a panagipalpalawag. Tadigiti daddo kakabsat nagaramid da kadigiti dadduma a pagbasaan. Taiso timbilin itingiwat ko ken iti espiritu inurnong na ida. So dahi kakabsatin na ibagbaga nga inurnong na iti espiritu iti tunggal tao gapo itayat iti Dios digitoy gapo iti panpanunot iti tunggal tao. Iti kinunana iti Isaias 38 iti 15. Anya ti sauk to iso nagsao kanya ket iso metlaeng inaramid na magnaak to sipakumbaba. Talaytay iti pannagnana idi ni Isaias gapo iti inna panagpakumbaba haan nga nagtangsit haan nga nagi bagbaga karigiti madi asasao iti amin adagiti tawen ko aggapo iti pait ito'y kararuak kinunana. Isu nga digiti kapsat alaen tayo kadigitoy akay papanan na kadigiti nauneg akay papanan bauten iti panagpamati. Ta kinunana ni Isaias iti 59 iti 8 iti dalan iti talna ti naammo ket awan iti kinaustisya kadagiti pagnaanda inaramid da anakillo adaldalan oray siya sinno amapan ijay di naammo iti talna. Tanu panda ijay sabali akay papanan kadigiti inda panagpamati iso mapukaw awan iti talna. Tadigiti kapsatin na ibagbaga gapo iti talna nga kinunana. Isu nga kabsat digitoy akay papanan digitoy asursurat isu ngay nakidandanon iti tunggal maysa tadigitoy isu ti pakaadalan, pakatinggaran, pakababalawan ken iti kinalinteg nga naggapo iti Dios. Ngayon tayo pagibasaran digitoy akay papanan na. Ket agyaman na kakabsat iti pinnak paringidandanon iti Facebook ken gapo iti YouTube. Ket agyamanak iti Dios Ama ama nakabalin so amen. Amen.